Lero pa Nyasa VoiceBox, abusa a Moses Shumba ali ndi funso lopita ku chipani cha Malawi Congress Party, mcp. Iwowa akufunsa kuti kodi anzathu a mcp mukamamanga anthu January ngati uno mwamanga kale anthu 7 makamaka anzathu a chipani cha Democratic Progressive Party, kodi chenicheni chimene inuyo mukufuna ndi chani? Mukamamanga anthu amenewawa kodi inuyo mukupindulapo chani? Mutiuze chifukwa nkhani zake nthawi zambiri zimati zikapita ku khoti sizimadziwika kuti kodi ku khotiko anthuwa analakwa chani kwenikweni? Kodi mukufuna kungowazunza? Chenicheni chimene inu mukufuna ndi chani? Chimenechotu amalawi akufuna kuti adziwe. Komanso nkhani ya ku Chikangawa akutitu ife amalawi mutisiye tilire, mutisiye tilankhule. Amalawi adzasiya kulankhula, adzasiya kulira kapena kukayikira pokhapokhatu inuyo mutatulutsa black box kuti tonse tidziwe zimene zinachitika ku Chikangawa. Kumenekotu ndi kulankhula kwa a Pastor Shumba lero pa 14 January 2025 pano pa Nyasa VoiceBox ndipo chonde mongokumbutsa chabe musaiwale kuika maganizo anu in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox. Mu studio mwanga mwalowa zinthu zochuluka kwambiri chifukwa choti dzulo sindinang'alule. Ndipepese kwa mafanzi anga onse kuti dzulo simunamve ndikung'alula chifukwa sindimapeza bwino. Ndinali bed rest. Ngakhale ndimatumiza ripoti la ku court dzulo pamene olemekezeka a Gangata amalandira belo, koma ndinali ndili chigonere bed rest chifukwa malungo, chimfine komanso chifuwa chinanditidzimula kwambiri monga mukumvera mawu angawa. Sindikanachitira mwina koma kuti mtundu wa Amalawi ochuluka udziwe mmene zikukhalira ku khoti. Ndinakakamizika monga ine hard worker kuti ndiapatsire Amalawi mvemvemve adziwe amasuke chifukwa demand inachuluka kwambiri kundipeza ku inbox, Pastor Shumba tiuzeni, Pastor, makamaka mafanzi amene amakhala maiko akunja. Ndi chifukwa chake ndinakakamizika kuti no, ripoti lokha la ku khoti anthu ndikupatsireni, ndipo munamva mmene ndinayigwirira ntchito yomveka bwino. Apapa ndikufuna ndizukute imodzi mwa nkhani zimene zalowa mu studio mwanga kuti ndikupatsireni Amalawi, chifukwa mu studio mwanga kungolephereka dzulo mwalowa nkhani zoposa 5 zimene sindingathe kuti ndikupatsireni nthawi imodzi, chifukwa ndiye kuti loading yanu ikhala yovuta kwambiri kuti itsegule. Ine ndine Pastor Moses Shumba. Nkhani yanga ndikupatsirani kuchokera kuno ku Friends of Pastor Shumba, osati ku Rise and Shining ayi. Studio mwanga nkhani ndimachita kugawa kuti iyi nding'alulire ku Nkhanga Zaona, iyi nding'alulire ku Friends of Pastor Shumba, iyi nding'alulire ku Rise and Shining, iyi kukhuzana ndi chipani nding'alulire ku DPP Genuine for Justice. So mutha kuona kuti ndili ndi anyamata ochuluka kwambiri mu studio muno amene amandigawira nkhani ndi kuzigawanso ma compartments kuti zikumfikireni momveka bwino. Lero ndiyamba ndi nkhani ya jasi. Jasi imene inavuta dzulo kwambiri ku khoti, jasi imene anavala wamkulu wa chinyamata mchipani cha DPP wolemekezeka bambo Norman Paulos Chisale. Nyamata ameneyitu wafika pozunguza mitu anthu, ndipo inu Amalawi mundivomereza kuti zoonadi Pastor Shumba simukunama. Ndingakhoze kuyankhula pano kunena kuti ngakhale Valentino Phiri akuzungulira naye mutu mkulu ameneyi, ngakhale mayi Yolamu sakumvetsa kuti kodi usilikali wake wamkulu ameneyi ndife tinakapanga training mosiyana mdziko momuno, kunja kutchire kwa sing'anga kumwamba, kuti mayankho akulephereka kuti apeze. Akuluakulu, ndikhoza kunena pano kunena kuti Valentino Phiri ayime apo, Norman Chisale ayime apo, Mayi Yolamu ayime apo, ndiye pangani miracle apo. Amalawi tione kuti kodi msilikali ndi uti. Ndikukhulupirira kwathu ndikunena kuti Norman Chisale akhoza kutenga 1. Inu ndinu mboni. Sitinapezemo mdziko muno chiyambireni mnyamata olimba mtima kukhala msilikali ndikukhalanso ndinene kuti kukhala msilikali ndikusiya usilikali ndikuyamba ndale ndikumayankhula zinthu ngati zimene ziyapambalambanda. Koma iyeyo chonsecho akuti akusakidwanso ndi apolisi, akumufuna, ma warrant arrest alembedwa, afufutidwa, alembedwa, afufutidwa, koma iye still more akupezekabe mdziko momwe, osathawa, osatekeseka. Sizinachitikepo mbiri ya Norman Chisale, sizinachitikepo mu Malawi muno. Amalawi mundivomereza, mwina mukhoza kumayankhula kuti, "Aa, abusa Ashumba, Norman Chisale wakupopani." Hayi, ndipo patenga mwina nthawi kukumana ndi Norman Chisale. Ndi ineyo timakumana kokhakokha kumene tingathe kukumanako koyendako, koma sitimayankhula mwachisawawa. Koma action, pachizungu pali mawu amene ati "Action speaks louder than words." Inuyo ndinu anthu, inuyo ndinu Amalawi, muli konkuno mnokha mwaziona. Ngakhale titafunsa Amalawi amene ali dziko lakunja, akhoza kuchitira comment nati, "Pastor Shumba, simukunamadi, Norman Chisale ndi katundu winawina wapaderadera oti mwina pa cargo sangakwanitse kuti cargoyo iyende, koma mwina pafunikanso pakhale crane yonyamula cargoyo kuti katunduyo akafike kumene akupita." Anthu akuti, "Abusa, mpaka na crane?" Norman Chisale ake yemweyi kuti amene samayiwala mukammanga amasogoza kukumbukira Mulungu. That is why amatenga Baibulo, pamene ena akamangidwa sakonzekera kutenga Baibulo, ali ndi zawonso zimene iwo amazidziwa. Ndangodutsamo, koma nkhwani sindidathyole. Nkhani imene ndimafuna ndikupatsireni tsiku la lero muno mu studio ya Friends of Pastor Shumba, Amalawi anzanga, ndi imene yatekesa kwambiri dziko la Malawi lino pa kumangidwa kwa bambo Gangata, kuti mpaka na apolisinso kulowerera kufuna kuchotsanso moyo wa mayi Brenda pa chifukwa chosadziwika bwino. Ine ndikufuna ndikuzanani kwathunthu, bambo Norman Chisale, kunena kuti popeza ndinu msilikali amene munaphunziranso za intelligence, amenenso ndinu kaswiri wakafukufuku panokha, mwamupeza wa polisi ameneyi. Tikudziwa kuti boma likhoza kumubisira, kumubisabisa kuti panopa asadziwike, koma ngakhale akutero, inuyo mwanena dzulo ku mtundu wa Amalawi kuti mwamudziwa. Inenso ndinene kuti, Amalawi, dekhani. Ngakhale mu mawu a Mulungu amanena kuti musabwezere choyipa, pakuti kubwezera sikuli kwa inu koma kuli kwa ine Yehova. Chimodzimodzinso ndinene kuti dekhani, amene wapereka Norman Chisale dzulo. Amalawi, dekhani, musabwezere choyipa, chifukwa kubwezera sikuli kwa inu, kubwezera kuli kwa Mulungu. Tiye tingowerenga miyezi imene yatsala, ndi miyezi yochepa kwambiri, ndi miyezi 6 panopa tikamatsitsa kalenda yathu, pamene tikuyembekezera kusintha kwa boma limene lilipoli, ndipo mubomamu mulowanso boma lina latsopano, osati boma longobwera lokha nkuzazilumbiritsa ngati mmene zachitikira ku Mozambiki, kulumbira pa airport popanda oath weniweni. Iyayi, iyayi, kuno tidzakhalatu ndi boma lolumbira ndithu mwa ndondomeko, ma lawyers kani majaji kukhalapo nkumalumbirisa, kaya kumakhalanso amipingo kumakalumbiritsa ndithu kuti president amene wasankhidwa ndi Amalawi mdziko muno ndi amene akulumbira apayo. Zimenezizo zikutipangisa ife Amalawi kuzindikira kuti kodi Baibulo limati chani? Baibulo limanena kuti pachiyambi panali Mawu, Mawu anachokera kwa Mulungu, Mawuwo ndiye Mulungu. Kotero kuti tonsefe tikamakhala pa dziko pano tizidziwa kunena kuti Mulungu ndiye Mawu. Chimene Mulungu anachikonza kuti chidzachitika, patalike pasatalike, pafupike pasafupike, pachedwe bwanji, koma chimadzapherezera tsiku lina. Kulira kwa inu Amalawi, kumva kuwawa kwa inu Amalawi, Mulungu afuna ayankhe. Zimene zinachitika mdziko muno pa 10 June, ngakhale wena akunena kuti ayi, tisamadzikoke, tiye tiyiwale imfa imene idachitika ndi ngozi chabe. Ngozi tu ife timazidziwa, ngozi taonapo zikuchitika zimene simukathanso kuti tifufuze ayi. Chimene chinaponsa kuti mukhazikise ma commission of inquiry ndi kusamvesesa kwa machitidwe a ngoziyo, chifukwa ngozi zachitika zingapo. Kuli ngozi imene inachitika boma la Kasungu, kumene minibus idapsa ndikuwononga anthu onse anakwera minibus. Mungati sindikulakwisa, anthu 25 onse adapsa. Minibus imene titayiona imene idapsera muja inali ngozi ndithu ya dzidzidzi yosayembekezeka, koma boma silinakhazikisepo commission of inquiry. Kunachitikatu ngozi imene idapha malemu Ralph Kasambara mwadzidzidzi ku lodge kumene iye anagona, koma boma silinamve kuti lakhazikisa commission of inquiry. Kunachitikatu ngozi zambirimbiri zimene zinachitika, ngakhalenso ngozi imene ida ndege imene idagwera mu Lake Malawi ku Nkhotakota, sitinamve kuti boma lakhazikisa commission of inquiry. Koma ngakhale inuyo muli ndi umboni nokha, ngakhale mumakana kuti ayi, ayi, ndi ngozi ye, kumapereka zitsanzo zosadziwika bwino, ngozi imene ijayi sitingayivomereze mophweka. Izozo ndiye muyiwale, komanso ife sitingayiwale. 6 months, 7 months sikalekale. Ngakhale mzimayi mamuna ake wamwalira, 6 months, 7 months sangapeze mamuna wina wa banja. Nthawi ndi yayifupi kwambiri. Ife tikuyenera kudekha, timvetsetse, tidziwe choona. Amalawi afufuze, Amalawi ayankhule, Amalawi ang'ung'uze, Amalawi alire, koma musawaseke pakamwa mwa njira ina iliyonse pogwiritsa ntchito kuti amene aziyankhula nkhani ya Chilima amangidwa, amene aziyankhula nkhani ya Chilima asowetsedwa. Imeneyo ndiye si game, imeneyo yalakwa, ndipo imeneyo singachongedwe, chifukwa joka amene mukusungayo ndiye mwini game. Ife chimene tinagwira ife paka mumakutu mwathu ndikumvetsera nchonena kuti black box mukusunga ikusungidwa malo abwino, ndiye joka ameneyi, joka amene azamalize kafukufuku wabwino ndi black box. Mukazangokhazikitsa commission of inquiry nkutenga black box nkuyipereka m'manja mwa commissionayo kuti commission ifufuze zimene zipezeke mu black box mo, ndiyoti game yatha. Koma mapangisa ma commission of inquiry okwana awiri, yaku Germany ndi yaku Malawi, palibe imene munayipasa black box mwaufulu kuti black box je ndi imeneyi tinasunga ija, mufufuzemo, mupezemo zimene zinafotokozedwa kapena zimene zimalankhulidwa kapena zimene anthu amachitiridwa mu ndegemo. Simunayipereke. Ife tikunena kuti palibe chimene mwapangapo, kungoonongesa ndalama za Malawi popanda ntchito, ncholinga chofuna kutsekereza maumboni abwino abwino amene Amalawi angathe kuwagwira mtima. Choncho tisamvenso inu aboma musadzayankhulenso kunena kuti nkhani ya Chilima isamakambidwe. Ife tikunena kuti nkhani ya Chilima itha kusakambidwa pokhapokha Mukhazikisenso commission of inquiry ina yachitatu, ndiye black box ja muzayitulutse. Akunkuyu, paja munayankhula ndinu kuti mukuyisunga bwinobwino malo abwino osamalirika, muzayipereke m'manja mwa commission of inquiry imeneyo. Komanso mu commission of inquiry imenemo mudzakhale akubanja, akumabanja onse anthu 9, mudzakhale munthu mmodzimmodzi kapena awiri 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 kumeneko, plus amipingo, plus akuchipani cha UTM, akuchipani cha DPP, akuchipani cha MCP, azakhale ali mmenemo ndi ena otero amene mumadziwawo. Imeneyo ndiye tizayivumiza kuti this is the real and true commission of inquiry. But failing which, we cannot accept any commission of inquiry that you can choose, ngati imene mapangira ya ku Germany ndi imene yadutsayi muja anakana kusayinira nawo Reverend Tony Y Nyirenda, koma atafufuza nawo mbali inayo. Chimenechonso kwa ife chikutikayikisa kuti a Tony Y Nyirenda anakhala nawo pakafukufuku, koma anakana bwanji kusayinira nawo zotsatira za mu commission of inquiry? Mafunso tidakali nawobe. Choncho sitingasiye kumayankhula za ngozi imeneja, chifukwa chilungamo chatsalira pena pake kuti chibwere poyera. Koma ngakhale zili choncho, tikudziwa kuti Mulungu apanga vumbulutso, pachedwe pasachedwe. Mulungu sazengerezedwa nalo pangano lake limene iyeyo adaliyankhula. There is no secret under the earth. Chimenecho chimene ifeyo timadziwa ngati anthu olengedwa ndi Mulungu. Ndikuyankhula nkhani zofananapo koma zosiyana. Ndayankhula nkhani ya wa polisi amene anaombera mayi Brenda. Ndayankhulanso nkhani yakuti Amalawi atsekedwe pakamwa ndi kuopsezedwa kuti adzimangidwa. Kumangidwa si mathero a moyo wa munthu ayi, ngakhalenso kuphedwa kumene si mathero a moyo wa munthu. Amanena kuti there is resurrection after death, kusonyeza kuti munthu akafa adzaukanso. Ndiye inu mukamupha munthuyo, si mathero a moyo wake, aa, koma mangomusuntha kuti chilungamo chanu chija chisadziwike. Koma tsiku lina chilungamo chizafunthuka, chifukwa munthu uja adzaukanso. Ndimafuna ndibwere pa nkhani ya ndale. Pamene zafika ndale apa, ndimati ndikuwunikireni inu a chipani cha MCP kunena kuti mwamanga anthu okwana 7 sopano January yekha uno, January yekha uno, 7 akuluakulu a DPP mchaka cha 2025. Koma mukuona nokha kuti phindu limene mukupeza ndi chani? Mukungopeza mwina phindu kudzera mu mabelo, ndalama zimene anthu akumapereka akatchajidwa ku khoti kuja. Koma chenicheni chimene mukufuna inuyo kuti chichitike ngati MCP sichikutheka. Palibe mlandu umene ndaumvapo khoti likunena kuti state yabweretsa umboni wokwanira kapena kufotokozera bwino momveka kuti munthuyu sakuyenera kupasidwa belo pa zifukwa izi zomveka. Palibe. Mulandu wa Sulemani, anena kuti state sina sikufotokoza bwinobwino za mulandu. Mulandu wa Mwanamveka ndi anzawo ena 4, khoti linati simukufotokoza chenicheni chimene anthu amwe amangira. Mulandu wa Gangata, khoti lanena kuti sitikumva bwinobwino chimene mufuna kufotokoza state. Kusonyeza kuti palibe chenicheni chimene anthu amukuamangitsira, koma mukungofuna kuti mwina mukwanise zolinga zanu, kapena muononge mbiri ya anthuwa, kapena kutinso muononge mbiri ya chipani cha DPP, popeza ndi chimene chikukuopsani kwambiri, chikubweretsa thengenyenge mu chipani chanu cha MCP. Ndimati ndikupempheni amene mukutenga nawo mbali yomapereka mphamvu kuti tamangeni akuti, tamangeni akuti, tamangeni akuti, kuti bwanji mutseke chaputalachi, mwina mutsegule china chatsopano chizimveka ndi volume yake, kuti apapapa apangadi zinthu zamphamvu, chifukwa Malawi wina aliyense, ngakhale anu omwewo akuchipani kwanu kwa MCP, akunena kuti izi ndiye ndale izi zofoyira. Ndiye akati kufoyira, ndiye kuti zalowa mavirus tu. Ndiyeno ndimaona ngati kuti mwina mutasintha record imeneyi nkuyikapo ina, kuti mwina ichite kale weti, chifukwa ngakhale muyikepo marekodi ambirimbiri apa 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 apa, sizingatheke kuti zifafanizike, zifafanize marecords amene mwapanga inu mbuyo muzaka 4. Nzosatheka. Chodabwisa kwambiri ndichonena kuti mwalamula dziko lino zaka 4 ndi hafu, milandu yonse mukuivumbulusa ya ma 2017, 2016, 20 chakuti inali kuti? Simumayiona? Mumadikira kuti tidikire, tiwandikire ku chisankho? Ayi, mudalephera, mwalephera, mwalemba m'madzi achule awerenga. Anthu onsewa mukwamangawa ayima nawo pa chisankho, ndipo apikisana nawo pa chisankho, ndipo awinanso pa zisankho zimene zikubwerazi. Mawu amenewa mwagwiritse ntchito. Ife tikamayankhula, ena amati, "Ah, amangoyankhula awa." Ena amati, "Ah, afuna apeze msuzi." Mmene ndamvera pena pakati msuzi ndi nthuli ya nyama. Koma guys, munthu wabwinobwino ndithu uzivutika kutenga kaya ndi foni yako, kaya kulowa mu studio, ndiyankhule izi, ndipeze msuzi? Does it make sense? No, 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 no. Kukhala activist, it is not a joke, my dear friend. Ndifuna ndikuwuzeni, sindikutchulani dzina lanu poti anthu ambiri akumverani, koma kukhala activist, kumapanga za activism, kuyimirira dziko, sinthu chophweka. Ndimayankhula nthawi zambiri kunena kuti ma activist mdziko muno tilimo ambiri, koma otchuka ndi ochepa. Panopa tikuonjezerabe figure ya ma activist okhazikika. Pali Pastor Shumba, pali Namiwa Sylvester, pali Bon Kalindo, pali Comrade Ntanyiwa, pali Wabakili Muluzi TV, panopa pali Salo, Brother Salo, panopa pali Comrade Laton Mangochi, panopa tili ndi Comrade Edward Kambanje. Tikuonjezera ndithu ku figure ya ma activist okhazikika. Tikubwerabe ndithu pang'ono pang'ono, ena akubweranso, tizalengeza. Simungaligwedeze dziko la Malawi kopanda anthu amene wakuyimirira. Nzosatheka, sizidzatheka ndipo sizidzachitika, chifukwa Malawi tinapasidwa ufulu wakuyankhula, kuwayimirira Malawi anzathu mosachita mantha, mosathawanso mdziko muno, tilimo muno. And tisamvenso wina akuyankhula kuti akuti akuti tabwerani. Kodi activist samakhala wa dziko lomwelo lokhalokhalo? Aa, chimene chinampangisa kuti apite kunjako ndi mavuto akubanja kwake. Sono suti chifukwa akupanga za mavuto akubanja kwake munthuyo, kuti akaya kugwira ntchito ka ndi mabizinesi, nde inuyo chifukwa mukumufuna pa zifukwa zanu za ndale, nde mumuwuze kuti bwera kuno uziyankhula pa ground? Aa, kuyankhulako zakuyankhula kwina kulikonse, akatakhala dziko lakunja, akakhala khala ndi kumwamba, mwina kupatula kumanda kuti wamwalira, ndiye tidemba kuti, "Ah, inutu munamwalira, nde mukuyankhula bwanji? Tabwera ndiko ndi kumandako, tizimva kuti muliko mkuno." Mwina yekhayo amene anamwalira ndi amene tingamuwuze kuti bwerako. Koma munthu kupita kunja kumakamenyera ufulu wa dziko lake, ndiye munati, "Ayi, bweranikoni, musamayankhulire muli kunja." Akabwerako afikira ku nyumba kwanu? Akabwerako mumusamala ndinu? Muzimudyesa? Muli mkanthu? Poti inunso mukuyeneranso yojiyaso, yongopemphapempha, muli mkanthu chimene mungaonesa Amalawi kuti mumapanga ku dziko lino la Malawi lino? Mumapanga chani chimene munganene kuti ndikoza kukusamalani kunoko ndi chani? Pali zina zimene simukuyenera muziyankhula ku mtundu wa Malawi. Muziyankhula moganiza kuti tikayankhula izizi, Amalawi akazimva, zichita kale weti? Kodi Amalawi azipanga second, kapena Amalawi angozibulashabulasha? Ku sukulu munapitako kukuthandizeni kuzindikira kwa kuzifunsa ndi kupeka ndi kupeza mayankho achangu. Koma ngati sizikutero, You are not educated person, so nimangofuna ningokuunikirani namene mumayankhula zoti ma activist bweraniko. Indutu mwina simungapite kunja fati nzeru zopitira kunjazo mulibe, komanso mwina mukuteteza banja lanu chifukwa mutapita kunjako akasanu mbuye munthu akwatiwa. Ndiye zimenezo zipangitsa kuti simungathe kupita kunja. Koma kupita kunja ndi kwabwino chifukwa umakhala ndi ka knowledge kena, umakhalanso munthu olimba mtima. Ena afe titaponda maiko akunja mwina 7, tapondako ndithu. Ku Portugal tadziwako, Tanzania pompa tapondako, South Africa kangapo konse, ku Botswana tapondako, maiko ambiri taponda ndithu. Zambia, Zimbabwe ndesi tingafotokoze, ndimo muno Mozambiki tapondako ndithu. So timadziwa life imasintha. China pompapa tapondapo ndithu, sizoti zobisayi, takapondako, tafikako. Maikali ati ni mboni, sizoti tikungokamba iya. So komano chifukwa chakuyendayenda kuja timadziwa kuti, oh, kodi dzikoli limatereti. Tikamayankhula ngati ma activist, tizima ngati activist. Tikamayankhulanso ngati ma agent achipani kapena aboma, tiziyankhulanso ngati ndife ma agent. Komano musamaphatikize zinthuzi, ndi zosiyana. Mmene wayankhulira zono maninjisa kuti ndale ndi usilikali, zinthu ziwirizi ndi zosiyana ndipo ndi zoonadi. Ndibweranso masana uno ndi ng'alula ina chifukwa mu studio mwanga mwadzadza, ndikwena ndipungulemo. Mawu abwino a Malawi, muli ndine Pastor Moses Shumba, the Lion of Judah, mwana wa Anankhoma. Mbite.